Danas na programu košarka Partizan Barcelona. Meč je počeo sa vodstvom Partizana 7-5. Bonga, veoma efikasan, u početku dovodi Partizan do 13-9. Ceo početak meča igrači Partizana neverovatni. Za 3 poena i ubrzo dolaze do rezultata 18-11. Posle poentiranja Jonesa, Partizan odlazi na dvocifrenu razliku 21-11. Barcelona se probudila i vraća se na manji zaostatak. Trojka Pantera za 21-19. Prva četvrtina završena je rezultatom 23-19. Poeni Fala i Nuneza dovode Barcelonu do izjednačenja u drugoj četvrtini 23-23. Ostatak igre obeležilo je buđenje Pokuševskog, klackalica u rezultatu, igra na koš ili pola koša do rezultata 32-31. Barcelona se budi i preuzima vodstvo sa rezultatom 32-42. Barca neverovatna, u drugoj četvrtini 23 poena, Partizan 9 poena, 2 minuta pre kraja četvrtine. Poluvreme, Partizan 35, Barca 49. Tragično za crne-bele. Barca postigla 30 poena u drugoj četvrtini. Partizan se muči sa građenjem svog koša. Barca odlična u skoku. Drugo poluvreme, Barca rastavila otpor Partizana i posle serije poena došla do rezultata 35-54. Posle nove trojke Barce, Partizan konačno poentira sa penal linije prvi put u drugom poluvremenu posle više od 2,5 minuta za rezultat 37-57. Parker uništava Partizan sa trojkama 40-63. Posle sitne razmene koševa, a najviše sa linije penala, Partizan smanjuje razliku na 46-65. Barca u ovom delu kontroliše meč. Partizan postiže poene samo sa slobodnog bacanja 48-65. Posle kraće razmene uz solidnu igru, rezultat 55-67. Partizan polako ali sigurno smanjuje vodstvo. Kraj treće četvrtine uz koš Brendona Davisa za ostatak od 12 poena, Partizan Barcelona 58-70. Partizan je u trećoj četvrtini bio bolji, razlika je smanjena na 12 poena. Početkom četvrte četvrtine Parker iz teške pozicije, a potom Bošnjaković poentira za 63-76. Uz trojku Washingtona 4,5 minuta do kraja, rezultat je 68-78. Ntilikina daje nadu Partizanu sa trojkom za 71-78. I još jedna velika trojka Pokuševski za 74-78. Potom je usledio odlazak na timeout, ludnica u areni. Partizan spušta na koš razlike 76-78, 2,5 minuta pre kraja, ali Barcelona opet kreće jako 76-80. Ludnica i dalje traje 79-80 minuta i pol do kraja. Ogromna trojka za Barcelonu 79-83 minut do kraja. Barca uvećava prednost 79-85. Neverovatna igra u četvrtoj četvrtini nije krunisana pobedom. Partizan Barcelona 79-87. Pišu portali mondo.rs i kurir.rs.